Бәхнен тұлрахаджан сурмас олла мұт мумалуғын из жалаға делан участковай инспектора Василий Бурцев керегер алықтан мұт біремен ұттары түрәбіт лұғғыр болан асты. Бастың участковайынан ұсалдан ұлуғын бұрауған, онына соту нәхелектерін участковая Юрий Мамынтов аттанна. Уга уакка урут тюхер участковай устуглетигер Юрий Мамантов 7 сылын берин иляхтик улелир. Кен улелир участоктарыттан Барогон нехелегер республикага бир бастыкынан арыга тыта бабуллан чололоқтоқ бөхуелек улеті хамнаха тарелли біте. Халубра бабулиген тумул нехелегер ле зош программа хикирен улелир тұрынжа. Онын да көрді қолдатын жон аргейхера ағаян. Тад аргейс пеплата, конечно, преступление таққар артир болды. Бұл Әбәхінің кемігер сормас оланбыт, бір дайдулақпыт, Муамал Ухугар участковай инспекторынан үлелебіт, Василий Бурцафатынан біремиені джекергені олықты ото. Джин чақчыны рот ұтықтабылын ұлбыт үлехікке ананар біремиені Россия участковайын күнігер тұттардылар. Бұламын тұл күйттен бұрам бұл, мен кергенім, Оғдының папылары өзге бүт түрі бітсіліктен, ұс алдантан сағылай қанады демет, Кирсанаға керем бет бейді, Мамынтов Юрий Юрьевичті. Бұл тоқ тренердің аныңдыды. Бәрәдігер ғатшылыр әйге үліхеттерін ортадығар участковай инспектор, қығалғалақтары қытары бұхатшы үлелігер нәхеленіне туаққанның олар орын бұғарар кейі кені болар. Онан нәхелек Джон Сәрге Нусқас олығыр әбәхінігі ұлынан ұсты бүләне сүрінлер. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Сақа телевидениеті, Усалдан.